Xarsa o finne do film ke ya batte, o faga sikki fillande ɲa. Xada xamaru ŋen dome, Bakary Camara, Segedinde, Abdallah Saxanoxo, Abou Zeynab. Aywa, ke sire ɲan. Beti ke minonin taxe ŋi danŋa, i muson xa dumante ŋi dan. Ya Aba Lahabi, ke yigo be ga sikki do ke, koni? Xadi ŋutu kat noqu late, a fofo su yani n bini. Manen Muhammadu ga do bate kundu. Do manne ga? An ŋa tu ke be ga di ŋa kere men kita. Manen an ga sigini ni sigi noqu. Ala o ɲaana na faraxi. Ana faraxi a fa jofe tan naxate sine. Yugo suntu xamanta ɲaana moxo ke, yugo be ga kappa yugo ɲa. Yugo be ga surene nan daga gidin kappe ŋa le jur danŋa. Na gidin kappe ŋa ɲa soxore xenne amante na ɲa duda xu fade. Tay me keti finga ana ŋi yaxarin bannan xa kinana xo Xadija moxo. Ana ŋi xaragana girdo Maka yimmanka xumbate araya kitta. Yigo be ga yadana na kemine Uza ya momandi. A do Manata wo siro kemineni, a do Lata wo mamani do xoxoni kemineni. A do Hubal, Hubal ke be ga wo tere killunde mana a go settu naganini. I go suga xo kunde a, ani duro na hali ke ɲenoxo. Sere be gana o kumunoni nakari jaman noxo ken fi garawuntiya de. Bida. Balle, yarantaxu. A ŋa kanna Muhammadu da. Sino ŋille gana bire su ŋana ke saxa wori a dura xuntengini. A ra ɲaana xibaarinden na koy ŋa nanti siniriye ntaxa walla. يا أبا طالب، يا أبا طالب، يا أبا طالب. A ɲa fonne fonne ke ya Zaydi. Yala Muhammadu giri xare xarayi ba? Ayi, o ma wori finande. Xadija nin xa ya simme maxa a yille kataɲa. A me o ɲaana, Ala o ɲaana na Abubakar kaɲa. A, ndi turndi donon bande. Ken ken ke a fa gidin kappe ke a. A, bito siki muma. A, ke ta kille ken ke a dalli dono. Ŋi kanna danŋa gelle gidunŋa. Nta tunŋa do kebe yimme ga. Seren ni duna walla ti bangeyen fo xoore ɲa. Giden kamma. اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. A finne xiliwa ke ya de. Wahayu ke a xota kamma siri. Manancinko nan kore kitte ɲimme wutu. A do singire ɲimme wo me. Xa na ɲi jeberen delini bake teŋeŋa. Xa do sefen kenkeŋe me. Zaid. Manne ni ŋaxillemmen kita Muhammadu? A bana ya ɲi, a ga ɲi taxsini gidin kappen noxon ŋa. Melika ni likate a ta da. Xara. Muhammadu ti a danŋani. Nke fete xaranŋana. Melika ni ke sage sage Muhammadu danŋa. Xara. Muhammadu xa di jaabi. Ni manne fo xaranŋana? Ken bire ya nta wahayu melika ni nta danŋani. Xara tankaman toxo a be tagandi. A da hadamarenmen taga bakka foro jonginte. Xara tankaman deren toxo ŋa a be ga da tuyinde ɲa ti xalibe ŋa. A da hadamarenmen tuyindi fo ŋa fo ke be hadamarenmen ŋa me ɲi a tu. Muhammadu da xara an ti noxo i safande a sondome ɲa safande. Jibril yille bakke gidin kappe ke noxo ŋa. Jibril. Dimman be Muhammadu ga bogu gidin kappe ke noxo ŋa. A da xanne yogo mugu gelle kammo ŋa a ga tinni. E Muhammad, an ke na Alla fare ɲa. Nke xa ni Jibril wa. Muhammadu a yille kati dunkono ŋa a da Khadija maslaŋondi fo ke be a ga da wori. Khadija ta da nimisi wose n gida ɲugullemme. Sebeti, n kune ti tunka ke be nke Khadija yonki ŋa kitte ŋa. N jikke ŋoye nan ta ɲa ɲaana ke jama da ŋa annabi ɲimme. Ko xandu fonto an ga ke be tu e Seydi. Sere fono beni geri to Khadija, a do Ali, a do Abubakar. A da ɲimme. A, n ke na are lagante ɲa. Du korosi, xana maxa daga ke fi Xayba Makka noxo. A koŋa da nanti a fabe ke be geri xorondi gella tugunaxu ŋa. N ke nti yillen bakke abada. Muhammadu ni manne moruni maro mo ko xirinde ma. N totu finawo. Ɲi mulli natu kende. Gidin kappe, Malika ne, a su fi joppante. Abi Sufyana xadi manne. A ken daga nanti Bani Hashima xibaren. Kan moxo da ga ɲaana fi joppante, a na ɲa minin sawe. Fikirun ba ani Makkankon kamma. N ti ke ma yanqandi Musa do Isa do annabi ɲim.